Okay, wo stehn jetzt so? Wobei, der eine. Der eine da, gib mir her da. So, mei. Der unverschämte Knödel. Blauer Key. Und dieser Teleporter? Was haben wir da hinten? Da lauter Gegner. Und alle so unfreundlich. Also nicht, gell? Leg dich hin. Einmal spielen, wenn ich aushau. Ja, Burm, ich brauch ein Medikit. Mehr haben wir nicht. Aha. Das war auf jeden Fall die blaue Keycard. Die blaue Keycard. Und die brauch ich da drüben. Ach, da unten schon. Was haben wir da? Ja, um Gottes Willen. Jetzt schau erst mal da um. Vielleicht is er da besser. Oh Gott, muss ich da um? Oh. Hoppa, wie vielleicht das? Pass auf, das schaff ich. Ja, so, mit dieser schönen Farbe. Da haben sie rot gestrichen. Ja, pass auf, eine Schrotflinte. Brauch ich die? Normal nicht, oder? Scheiße. Zefix, da bin ich runtergefallen. So, bin ich. Oh. Ja, ganz gut. Oder ganz schlecht. Scheiße. Ja, sag mal. Jetzt hätten mich fast fertig gemacht. Der ist im Finstern. Okay, wo bin ich? Ja, pass auf. Da ist ja was gegangen. Holla. Ich geb da raus. Zefix. Oh. Das war aber nötig. Pass uff, do war ich. Was hammer do? Nix. Aha. Pass uff. Jetzt bin ich do rum widder. Do rum. Bitte do mi. Wer is dort? Kenner do? Oh. Do sin jo doch e paar do. Geht's mol rüber do. Seid brav. Mei, schaut der aus schön. Ja, do gibt's noch mehrer. Jetzt hab ich gleich kei Munition mehr, kann des sei? Des gfallt mir awwer gar net. Oh, oh. Her mit der schlechten Laune. Ah, die sin jetzt dort. Ja, beim Anzug. Volle Energie, ganz gut. Ja, wer is denn do? Oh, du hast verloren. Do schau her. Allerdings brauch ich die Munition für die Schrotflinte. Ich hab endlich so drüber. Komm mal. Gibt ja noch e paar von euch. Sin awwer lästig, hä? Was sagt denn? Fünf Schuss. Des is e Schalter, net, oder? Was is passiert? Des Ding, mehr net. Aha. Moment, komm gleich. Ja, pass uff, des Ding geht awwer. Do schau her. Ein Geheimnis gelüftet. Die Schrotflinte. Jetzt glaub ich, hol ich's doch, hä? Brauch Munition. Wobei, es geht. Okay, Burm, jetzt muss ich. Jetzt muss ich wahrscheinlich do hinne. Oh Gott. Ja. Das schreit danach, dass ich oft ummifall. Glaub ich. Ja, ihr doch. Oh, wie schießt er? Wahnsinnig geworden, ha? Was passiert? Das kommt einfach. Warum? Ja, pass auf, jetzt sollt ich mal zwischenspeichern, ha? Munition. Ja, wer hängt denn da? Mein Vorgänger. Oh Gott, ihr Schweine. Da bin ich tot. Scheiße. Pass auf. Das war eine hinterhältige Falle. Wer grunzt denn da, ha? Ja, ihr doch. Ja, sag einmal, wart einmal. Das geht doch schon, oder? Ja, fix. Ja, wieder da hinten, wart einmal. Wir haben doch nicht umsonst gespeichert, gell? Jetzt hoff ich, kommt das Ding nicht runter. Was passiert jetzt? Ja, so, das Ding da. Na gut. Jetzt gehen wir mal nicht da hinten rein. Gehen wir da in die. Schädel stört mich nicht. Die blöde Sau wird drüber. Ja, wie komm ich da rauf? Ja, so mal. Du ein Schädelproduzent. Ja, pass auf. Jetzt werd ich mal da oben hopsen. Ja, ihr da. Da zwei. Ja, da bin ich ja gleich fort. Damit hat er nicht gerechnet. Ja, ihr auch noch. Da ist noch einer. Scheiße. Wo soll denn das sein? Oh, nix gut. weg, okay? Wegbeißen. Was war denn das? Eine Rüstung, die brauch ich gar net. Aber Raketen, immer gern gesehen, gell? Was is das? Jetzt bin ich da rum. Ja, und dann? Ja, pass auf, wo muss ich hin? Da war net mehr. Was sagt denn da? Ein Geheimnis. Ja, so, Foto Murphy. Ja, gut. Ja, wie schaut denn aus? Geht wieder ein bissel schneller, ha? Ich mein, ich bin doch in Eile, oder? Jetzt is alles. Ja, gut. Zefix, wo geht's raus? Da hinten? Net, oder? Da is nix. Pass auf. Was war denn da hinten? Gar nix. Hallo, Ausgang. Da mein ich, hab ich angefangen, oder? Kann das sein? Da drüben war nix mehr. Da drüben, hä? War ich da drüben schon? Auf alle. Da bin ich doch immer runnergesprungen. Scheiße. Jetzt weiß ich nimmer, wo's weitergeht. Vielleicht muss ich in einen Teleporter, ha? Kann das sein? Fällt mir auf. Ein Teleporter. Was sagt denn der da? Nix. Oder weiter hinten, ha? Jetzt sin mer aber woanders, oder? Tät ich sagen. Der rote Key, scheiße, den hab ich net. Wo geht denn da hin? Ja, da geht's zurück. Wart einmal. Wo geht denn dann da hin? Einer. Ja, sag du mal, schleicht euch. Wo geht das? Pass auf, der rote Key. Ja, so mal, gibt da noch was? Heit is er so großzügig mit die Gegner. Do raus denn? Scheiße. Ich wollt den Key haben. Ja, da gibt er nochmal was. Scheiße, ich hab keine Patronen mehr. Was darf denn nur sein? Macht mich gleich wahnsinnig. Pass auf. Tommy. Nein, die mag ich haben. Dann gehn ma da um. Was haben ma da? Nix. Ja, pass auf, komm her. Und da um. Noch einer? Bloß nix. Wo ist der Teleporter? Da ist er. Bloß weg da. Na, so mal. Ich brauch dringend Munition schon. Ich hab gar nix mehr. Da ist nix. Oh, Scheiße, das hab ich davon. Da hab ich wieder nicht erwarten können. Scheiße. Na gut. Heit haben ma wieder keine Geduld. Jetzt aber.